Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa nena kuti maiko ena pa dziko lino lapansi amakhala serious kwambiri ndi nkhani ya security. So nkhani yanga yonse ndiyonena kuti anthu oposa 100 million amene ndi nzika za mdziko la Russia sazigwiritsanso ntchito samba la mchezo lodziwika bwino limene inu ndine pafupifupi tsiku lililonse sitimalephera kuligwiritsa ntchito la WhatsApp. Boma la dziko lidalamula kuti samba lisagwiritsenso ntchito kumeneko. Komano akuluakulu a WhatsApp imene ndi ya kampani ya Meta ati boma la Russia lachita izi pofuna kuti anthuwa ayambe kugwiritsa ntchito samba limene bomani layambisa lotchedwa Max. So kumapeto kwa video ndikufotokozerani za nkhani ya app yotchedwa Max. So olankhulira boma la Russia amene ndi Dmitry Peskov anauza BBC kuti chiganizochi achipanga chifukwa WhatsApp yalephera kukwanirisa zimene anayiwuza kuti ichite. Peskov ati Meta ikhoza kuyambanso kugwira ntchito zake mdziko la Russia ikamvera zimene ayiwuza kuti ichite mogwirizana ndi malamulo. Iwo ati anthu mdziko la Russia akhoza kumagwiritsa ntchito samba la Max. Kumayambiriro kwa sabatayi kampani yoyendesa internet ku Russia yotchedwa Roskomnadzor inalengeza kuti ikuyimisa samba la Telegram pa zifukwa za chitetezo. Koma muchikalata chimene yatulutsa WhatsApp yati ikuchita chilichonse poonetsetsa kuti anthu asalephere kugwiritsa ntchito sambali. Kumayambiriro a chaka chino nyumba yofalitsa nkhani za boma la Russia yotchedwa TASS inalemba nkhani yakuti WhatsApp ikuyembekezeka kusiyiratu kugwira ntchito mdziko limeneli la Russia. So lero pa 12 February dziko limeneli la Russia mchaka chino cha 2026 lasimikiziratu kuti no achita bani WhatsApp kutsatira zaka zingapo ndithu akhala akuluza samba limeneli la WhatsApp powudza kholo lake limene ndi Meta kunena kuti likuyenera kuti lizisatira zimene dziko limene la Russia likufuna. So izi zidayamba mchaka cha 2022 kumene adakhala akuluza kampani ya Meta kuti WhatsApp akuyenera zisatira zimene Russia imafuna. So zifukwa zenizeni zimene zidafotokozedwa zimene Kremlin Komanso State Communications Regulator idafotokoza kunena kuti kampani zimene zizi zinalephera kuchita monga mwa malamulo amene dziko limeneli la Russia linkafuna. Nkhani inalonena kuti WhatsApp inakana kuchita share data kapena kuti kuchita share information chifukwa chona zoti dziko la Russia linkafuna kumachita access even ma message ako munthu ukamalemba muja dziko la Russia lizikwanisa kuchita access ma message aja azikwanisa iwo aja kumakhalanso kuti akuwaona pamene WhatsApp imakana kuti ichite zimenezo chifukwa kuti ngakhale ku Malawi kuno ngakhale magwiritsa ntchito WhatsApp koma no dziko la Malawi silimakwanisa kuona ma messages athu kupyolera ku WhatsApp zimene amakwanisa kuona ndi zija za TNM ndi zina zotero. Koma no WhatsApp achina Facebook zimene zijazo akakhalano amene amendesa za network kuno ku Malawi sangakwanise kuona nawo za ife zija. So company imene ya Meta inakana kuchita share anako and sizingatheke kuti akakwanise kupanga za imene zija zimene zazo zimapitira komwe kumene kuli kampani ya Meta. Info ya ifeyo tikachita register pa WhatsApp zimapita ku kampani ya Meta. So ku Russia ankafuna kuti zisala mdziko limeneli la Russia. Chinthu china zoti anthu okira boma amagwiritsa ntchito njira imene ya WhatsApp. So zimawavuta kuti apange track chifukwa sinanga kampani ikukana kuti no ma information awanthu adzikhala ali mdziko limene la Russia. So magezi amene amapanga za rebel ndi zina zotero amakhala akugwiritsa ntchito sambali mwa simple and zinali zosavuta and fotokoza kuti akuchita kuti dziko la Ukraine inali imodzi mwa njira imene ankagwiritsa WhatsApp kumafoma magulu mdziko la Russia kudzera pa WhatsApp kumalumikizana anthu aja kudzera pa WhatsApp ndi kumapanga magulu otazukira boma la Russia. So maloma ake iwo anangoganiza kuti ngwabwinono samba limene lichoke malo make iwo anabweresano samba limene likulicha kuti Max. So nkhani yonse ndiyonena kuti mu August mchaka cha 2025 chinthu choyambirira chimene adayamba kuchita ma authorities aku Russia ndi kuchita limit ankalesa kupanga ma voice komanso ma video calls pa WhatsApp komanso pa Telegram. So kuchokera mu nthawi imene mu August 2025 kufikira pomwe mabana anthu mdziko la Russia kunali kuvutirapo kumenya voice call komanso video call zimene zozo sizimateka.
So mu December chaka cha 2025 chomwecho dzikonso la Russia lidakakamiza anthu akuti azigwisa ntchito njirayi polumikizana komano azigwisa ntchito atimati VPN imene imakwanisa kupereka information ya munthu. Kenako mu February leno ndi pamene imene amayitchula kuti National Domain Name System imene imatumikira kumeko mdziko la Russia idangochitiratu cutting off is 100 million users pa samba limeneli la WhatsApp pogwisa ntchito app IP addresses. So anthu onse amene amagwisa ntchito WhatsApp mdziko limeneli la Russia ndi pafupifupi 100 million. So anachita bani zimenezozo. So malo make dziko la Russia limene lachita ban WhatsApp labweresano samba lina la njezo limene akulitchulano kuti Max. So nkhani ya Max ndi samba limene likufotokoza kuti ndi super app model. Yes, iyi ndi app ya mphamvu kwambiri imene anthu azigwisa ntchito ndipo yachitidwa launch ya ndi ganizo lonena kuti izithandizira kufikira malamulo amene dziko la Russia amafuna. Andi akufotokoza kunena kuti Max inapangidwa kapena kuti yapangidwa developed kutsatira model WeChat imene inapangidwa ndi dziko la China after China kupanganso nawo chat chawo chochedwa WeChat imene ayichita model nawonso amene wa adziko la Russia nawonso ndi pamene amatulusano Max komana kutulusa Max after dziko la China kutulusano WeChat imenenso ndi super app model imene ili yamphamvu kwambiri. So akufotokoza kunena kuti app imeneyi siyongogwisa ntchito pocheza pokhayi. App iyi izigwisiranso ntchito yes kuchita handle your banking. So ngati ukupanga zinthu za ku banki chanchani zizikhala kuti zili connected ndi app ichi ndeno ma info onse kumene ku Russia azikhala kuti ku communication offices zizikhala zonse zafika. Komanso chinthu china azigwisa ntchito app iyi potolera ma government taxes. Boma likafuna kutolera misonkho yake lizikhala kuti likugwisa ntchito njira yake imeneyi. Komanso kuchita order chilichonse imene maganiza kaya ma doctors kuti abwere ku nyumba kwako kuti afike kuchoka kumene kubwera ku nyumba. Komanso ma doctors onse amene amagwira ntchito kamachoka malo ena kupita malo ena azikhala kuti info imene chayo akukhala nawo kudzerera pa Max. So ndi app ndithu yoti ndi yamphamvu andi mosiyana napo ndi WhatsApp. Chinthu china cha number 2 chimene chikusiyanisa ndi WhatsApp ndichona kuti iyoyi ilibe no privacy by design. Anayipanga muganizo kuti ilibe chinsisi kwambiri nkhani ndiona kuti WhatsApp imayuza end to end encryption pamene iyi simagwisa ntchito zimenezi. End to end encryption ndi zimene zimathandizira kuti munthu yemwe sakugwirisana ntchito nawo WhatsApp asakwanise kuona ma message amene anthu akulemberana pokapoka otumiza komanso olandira ndi amene amakwanisa kuona ma message koma munthu wina wapadera zimene zonse zingatheke. WhatsApp ndimene anampangira pameneno Max iye zimene zisapanga nawo. Privacy yake ndionera kuti ndiyololera kuti dziko kamena kuti state agencies azikwanisa kuonanso ma messages amene niwe mukulumikizana ndi nzakoyo aziziwa chilichonse. Zonsezi mukati muzoona kuzipanga ifodi maiko amene wana maiko ankhondo. So akufuna zichira kudziwa chilichonse chimene mukukambirana. So zachibwana alibe komanso iye. So akufotokozanso chinthu china cha number 3 akuti imene ndi direct surveillance access. Iyi ndiyoti kafukufuku yes amene amatchula kuti FSB amene amapanga zakafukufuku kumene ku Russia ndikosavuta kuti achite access ma messages komanso ma metadata in real time. So mu nthawi yochepa azikwanisa kuchita access ma info chilichonse chimene mukambirana ndi nzako azikwanisa iwo kuchipanga access mu nthawi yochepa. So ndichifukwa chake Max ayichita opt kuti iye amene ukugwira ntchito mdziko limeneli la Russia. So chinthu cha number 5 ndichotona kuti chimene chikusiyanisa iyi and forced adoption. So boma layika malamulo onena kuti aliyense no azigwisa ntchito samba la mchezo limene lochedwa Max and afotokoza kunena kuti ndi lamulo lochokera ku boma kuti aliyense azichita install Max mu phone yake kuyambira mafoni amene akhala kugulitsidwa mchaka cha 2025. Russia yakhala ikukakamiza munthu kuti azigwisa ntchito Max. So kuphatikiza pamenepo anthu osiyanasiyana ogwira ntchito mboma kayenda aphunzitsi kayenda ophunzira nawonso akukakamizika kugwisa ntchito Max for official communication. So chinthu chosiriza
ya chimene ndingafotokoze chokhuza Max imene ndi app yatsopano kumene ku Russia ndichonena kuti pamene popo nditi Russia pochita ban WhatsApp kubweresano Max zili ngati kuti dziko likuchoka ku system imene anali yomwe anali zero access kapena analibe kuthekera kulikonse komadziwa mchezo uliwonse wa chinsisi umene anthu amakhala nawo akamakambirana kugwiritsa ntchito WhatsApp kupitano mu system yatsopano imene dziko lizikhala ndi total access kapena kuti kuthekera konse komadziwa chilichonse chimene mukukambirana kuzera pa Max. So maiko anzathu amakhala serious, yes, pa nkhani ya communication, nkhani ya security amakhala serious, no matter what kuti anthu amatha kupangana hijack kuzera ma borders, koma maiko ena amadzonso kuti ma hijack ena amadzera pa internet kuti adziwe anthu zinsinsi zanu amadzera internet. So iwo aona kuti ndikwabwinonso kuti internet ngati njira imodzi imene anthu amapezeka kuti akuchitira attack maiko, iwo so ayikhwimitsa njira imeneyo ndikuti wakhale ndi kuthekera koziteteza. So nkhani ndino kuti iwo Russia izikwanisa kumaona chilichonse, kudziwa chilichonse chimene mukambirana andi info yako iweyo kuti ndiwe ndani, chilichonse azikhala kuti dziko la Russia akuchidziwa kuzera pa samba limene la Max pamene WhatsApp imalepheresa kuti azidziwa zimenezi. So ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu kunena kuti nkhani imene itakhala yabwera ku Malawi kuno mungayilandire motani. So full comment section ni momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu. And mu video msiku lero mudali ndine 11 wa nthawi zonse Mike Thompson. Bye.